At y chwaraeon nesaf, a nid am y tro cyntaf flwyddyn yma, ni'n mynd i sôn am dartiau Bethan Clements sydd gyda ni. Mae'n double top yn y byd dartiau yng Nghymru. Fi dros y over the moon, dwi fe, ti'n fod? I fod onest, mae'n breuddwyd bob chwaraeo ar y dart. O gren da fi o glist i glist. Mae'n good start i ni fel Cymru, so i gobeithio gallu fynd trwy'r tymor. Johnny Clayton oedd hwnna, sef pencampwr dartiau y meistri fe nath e fydd i Mervyn King yn taro nôl i ennill yn y rownd derfynol yn Milton Keynes neithwr. A ti'n gwybod be, Dylan, mae yna ddwy gystadleuaeth dartiau wedi bod yn 2021 a mae'r ddwy wedi cael ei hennill gan Gymru achos fe wnaethon ni ddathlu llwyddiant Gerwyn Price yn y fe ddechrau'r mis ar ôl iddo fe gael ei gyroni bencampwr PDC y byd am y tro cynta. Wel, nawr mae'n gyfle i ni ddathlu campau Johnny Clayton. Dewch i ni gael ymateb nawr. A hynny gyda Dylan Williams sydd yn rhedeg cyfri Twitter PDC Cymru. Dylan, bore da i chi, a siŵr bod chithe ar y ben eich digon y bore yma. Be mae ennill y meistri yn ei olygu i Johnny Clayton? Bore da, Bethan. Wel, mae'n masif i Johnny, really, twyd ennill i deitl cyntaf fel unigolyn ar y teledu. Mae'n un o'r cerig filltir na, really. Mae pawb yn siarad am chwaraewyr yn ei gyrfaoedd fel chwaraewyr da, ond pan i ti'n ennill gystadleuaeth ar y teledu, prynu mae pobl yn meddwl, ti wedi gwneud i fel chwaraewr. Ni wedi siarad lot dros y misoedd ddatha am ydy llwyddiant Gerwyn, a fel bod Johnny'n barod falle i gymryd y cam nesaf, ond pleser i gael gweld e'n neud i neithwr a gwych i ni fel Cymru, fel cefnogwyr dartiau. Ydy, heb os, a fel o'ch chi'n sôn o flaen y camerau teledu o bosib, chwarae o flaen y camerau di dyla fe nôl ychydig yn y gorffennol, ond mae ennill neithwr hefyd, Dylan, wedi sicrhau i le a'r lle ola yn dyfed uwch gyngre'r dartiau. Mae hynny'n freuddwyd, mae wedi gweud, yn dywe? Odi, oedden nhw'n bonus iawn, bonus mawr i Johnny, bydden ni'n gweud, oedd i wyneb yn pictiwr, pan wedodd John McDonald bod wedi cael ei gynnwys fel un o'r 10 fydd yn gystadlu yn y Premier League. Beth mae hynny'n gofyn y cwestiwn nawr bydd i ni wedi trafod o'r blaen, bod yn byty'r penderfyniad anodd mas i gyda fe nawr o ran cario ymlaen fel i waith fel plastrwr gyda cyngor Sir Gar, neu roi'r gwaith i fyny er mwyn dilyn i freuddwyd fel chwaraewr dartiwr. Mae'r trefniant i weld wedi gweithio'n dda hyd yn hyn, rhwng Johnny a'i waith, felly gwn i weld beth neithio, ond mae'n teimlad y fi nawr bod y llwyddiant yma wedi digwydd neithwr, bydd y plastro eisiau fod yn goffo cael ei adael ar ôl byddwn ni'n meddwl. Siom o ran y waliau i llefyn Sir Gar, bod y Dylan Ebenezer sy'n yma. Just meddwl, yw llwyddiant Gerwyn Price wedi ysbrydoli Johnny, chi'n teimlo, a fydd llwyddiant Johnny yn ysbrydoli chwaraewyr eraill yng Nghymru? Byddwn ni'n gweud, ers bod y ddoi nhw wedi ennill cwpan y byd ym mis Tachwedd, fi wedi gweld rhyw spark yn Johnny, o ddim na cynt yn pencampwriaeth y byd, enwedig y penwythnos hyn. Just y credu yn ei hunan ar fel y can-do attitude yma, bod e ddim yn mynd i golli heb ymladd am y peth. All neb wadu, bod e'n heiddi ennill penwythnos yma, curo rhif 2 a rhif 3 yn y byd yn Peter Wright a Van Gerwen. Ond o ran ysbrydoli pobl eraill, mae da ni Q-School nawr yn dechrau mewn pythefnos. Mae yna dros 30 o Gymru yn mynd i Milton Keynes i geisio ennill i cerdiau. Felly heb cwestiwn, mae hwn yn fawr yng Nghymru, bod Gerwyn a Johnny yn neud mor dda, a gobeithio ysbrydoli'r genedlaeth nesaf sydd yn gweld y llwyddiant yma ar y teledu yn aml iawn nawr. Mae'n berson hynna, sy'n dweud, mae yna lun gwych gyda llawn ag ysaru i gyfri Twitter, os nag ych chi wedi gweld e, mae fe'n barod am ei wely, mae fe'n gwisgo spectol hael a'r cwpan gyda gew o dan y dwfeina yn ogystal. Dylan Williams, pleser sgwrsio gyda chi fel arfer wrth i ni ddathlu llwyddiant unwaith yn rhagor i'r Cymru ym myd dartiau. Diolch o galon i chi am y sgwrs y bore yma. Wrth gwrs ni gyd fan hyn ar dros frecwast yn y dymunol allan gychad y mawr i Johnny Clayton y dyfed. Dylan, diolch o galon.